see siin on tasuta. Nagu Eesti Energia seal kuskil keegi suvaliselt ostab ära ja siis ei saagi nagu. Aga mis jura see on? Ikka peab normaalselt riigi oma olema. Riigil peavad oma asjad olema, oma elektrid ja oma sahad ja oma asjad nagu, nii et keegi ei köhi. Keegi pole õigust hakata mölisema ka seal ja avalikus meedias jurama, mingid mõtlema, mida seal lood ja mida seal kuskil kaevandab Aafrikas või Ameerikas ja mis sinu asi on, kui see sinu riigi asjad on, tegel oma asjadega.